manao zany Diego sa da matavy zany Tananarivo zala za mijono Tananarivo le ton ary za io eto zany za io avy Tananarivo eto Tananarivo anao anao za manao e aveky raha zegny hatotrokotroko miambagna anao ton anao zana tongava na botsibotsy tadiavinao na manao koa misy haton fa heky zana mandroso ton Fony fa Tananarivo aketo zana tsy sanara ty anao mifipitrato fipitrano tokony amidetitety aton ke karaha zegny to e ato tsika mipetraka fa ty sidivavinao ty fa mafantatra efa ianao rikarika jiaby igny izy nivolagny taminao igny tsika zegny igny raha tegna tiako anao ndraiky tsany mba mangala handoko raha raha karaha inao koa zay kofa vahiny magnano io anareo tomtanany mba mahitako loara zao tsy voasitraka ho ity koa marizety Azao marizety le ambony akao pas za koa tsisy relation aminazy io ok attends anao aza miasanao fa hitantsika foa le mamasantsika izy ake fa aza atokisa ataonao zay no tegna mila miezaka no tsy olo tokotry ny andro neva tagny misabo raha igny avimbigno botsibotsindra mety mahafatapatatra korana ok donc atokisa fa antegna motra ely saraky fa za zay sekose koa za zay to ary mantany manjany agna ankolaka ambadika to couleur ndreka to andro fa ivariva zay karaha ty manjany ko no vitantsika zegny marizety zegny asandezamo anao koa fa mesandezamo dabo mameno ka lehilahy vedana mesandezamo to matikisa fa haiko raha tianao Karakory. Misy raha manjary hafa e. Misy raha manjary. Aia manao zay? Anao maheza? Za aminay za. Zaho afaka hita e. Avy fa zato. Azo manteika anao? Jora, misy raha manjary zay aminazy. Ino raha manjary aminao? Chaque fois izy bako avy aty. Izy bako avy aty izy mivolagna izy. Raha manjary raha hafa. Zay. Aqui. Caraca, avy aty. Avy aty kumety foana fa sa korana. Za atsara. Karakory. Iboka tsisy ino ndraiky fa enao ao misy olo mandafo tany mandafo tany? Tsy lafo Karaha izy? Ambany ao 200 millions fa zegny akao zay foka nanokahiko anao take Amin'ny chômage be zao tsy magnasa olo ndraiky anao ty zay tsy possible oe ndraiky zay mivitanao fa za io mara andeha mara za ok afa andeha anao? Andeha mara za ia donc karaha zone boka atao to bola tsy loha karaha igny to namana korokorana tsy loaka za nanetako an'ilay nahabeky fa mala madambotra haiko ndraiky jerinao zariana eton edy seria zegny to za io edy raha fanampalema zany de aty edy io edy hanao nangala hantoko raha efa nia za zio koa tay mazava anao tsy mahita position fa za zana tsy vitany koa lalatsika androko manafo misy voana hody zay hoaniko isaka za mandeha igny desiko miataiky raha
Eziko tsy koragnanao mazaha manasaky naneliny voana hody mahiro dozy be. Anao niany mahita hevitry voanao niany tao e. Mazoto malaigny. Ino hevitry hitanao am'izay tao? Anao tsara olo managna vady malemy manafo. Aloha aza tsy hita am'izay tao tsy possible volana. Aza la to. O ton. Anao magnaia. Zegny zala sa. Aza la. Ton. Oui ton. Ah, ino masatro zay manafo? Zegny tsy possible. Fetadiavinao za jo fatiny doziny aody zay. Han? Toloko ka fa hinakajiafo am'sintosintogna izy io fotoagna fa hely. Ah. Nikaionao za mandeha monogna za fa manafo. Hamono. Ke zegny Anao io mandalo an-tanàna tontsaina ton. Alamina am'ditanjiny io raha zay zalahy. Ah, ino ma problème? Latsika olo araiky. Namanao olo fa sahiragna tadiavinao za koa niloko agnatin'ny tragnonao. Za tsy voatahanao za ton. Tsy voatahanao za. Zany haiko zegny tao efa mbesany koragna aminao. Za koa fa voasahiragna koa za fa za simosimotra za zegny. Alamina malaky za koragna. Zay tsisy problème ton. Napitry problème kony fanafaragny tony. Raha nankôry Problème nazy ka misy aody noany. Kera tsy nahiky ndesaka tsy vazo viavy eto. Raha iny ke zegny ke sera nampomoy raha zegny ke. Za mba olo adala hoy zanao, za malefaka zegny fa veranao za ela jiaby nijanona aminao io. Marety papanao ke fa ito raha voaka fisahirana koa izy ko matika ke raha beky ny problème fô mitsika mbola tsika fasahirana ke. Za minagnerika anao fa fasa mandeha ty izy. Izy ko sana amizay anao sitrany entanao bongoasa ka. Keneza za hoy zanao. Anao miboaka ka fika anao ndo mibonga ka fika. Fisavana fô. Andeha roa mandrava koa za mandambady ke. Ya. Karaha zay tonolo. Izy tonolo havono. Ya. Di karaha io atsika tsy tokotry fagnaratsy manapy. Ya. Mety anao ton zay. Ya. Eziko za mandra. Ya, sa mampare tsy problème. Attends. Ino koa manao ton? Darako ny tsy ampaka ato va namoko za ato e. Tsy ampy karakory. Fa karaha fa nisy dara aminao. Za fa dara zay koa. Dara karakory koa. Misy dara zay o. Tsy mahay raha magnanty. Misy dara zay o ton. Ya, anao koa manao. Anao io. Fa tsy zay. Koa tretreky ny tomobilinazy zay haiko. Manao rasa masaka. Attends. Nino ba ninao ty e? Za tsy possible ho andambadika e. Tsy possible feky za Anao zala tia manabataba olo e? Sakinao zay. Anao koa miazo za e? Na ho anaty fana za tsy possible za. Anao mipitraha agny fô raha tianao biky izy. Anao tia manabataba olo anao. Nose tani babiako diala lapteno marali foko def simense tozenge gomana rosa wa bakuchabe na makuchabe